otamme sitten selän maha ja kirjoitamme vielä ilmuut. Nuestro. Nuestro. Niin, kuidas me nyt teemme? Näiteks, kui me tahamme kasutada järgmisena siitä, võtame sana casa. Casa on naissoost sõna. Järelikult tuleb siia A. Nuestra casa es. Grande. Nuestra casa es grande. Nii, mis siin nüüd juhtus? Meie maja on suur. Grande, suur. Grande omadus sõna suur lõpeb e-ga. Järelikult ei muutu siin mitte midagi. Ei meesso ega naissoo puhul. Muutub ainult, kui omadus sõna lõpeb ka sooga. Siis ta võib muutuda A-ks näiteks, aga ei muutu siis sellisel juhul omadussõna, mis ei lõppe hooga, jääb siis samaks, näiteks siis grande, jääb samaks, nii mees hooga naissugul. Nii, nüüd kui me tahame näiteks öelda, et meie majad on suured, siis me paneme siia nuestras, casas, ja nüüd ei ole S, sellepärast, et meil on mitmus. Nuestras casas son grandes. Näiteks, nuestras casas son grandes. Enam ei kõlba S, sest meil on kõik mitmus, järelikult kasutame mitmuse kolmandat, mis on son. Meie majad on suured, nemad on suured, need on suured, grandes. Aga näiteks, ütleme nii, et meie majad on väiksed. Nüüd me kirjutame omadussõna väike, mis on pequeño. Pequeño, aga kuna tegemist on naissoost sõnaga, siis ta peab olema pequeña. Nuestra casa es pequeña, aga kui on mitmus, nuestras casas son pequeñas. Ehk siis see on A, jah? Pequeñas. Nuestras casas son pequeñas. Meie majad on väikesed. Pequeñas. Nuestras casas son pequeñas. Väga lihtne lause, väga lihtne grammatika. Harjutage väga lihtsaid lauseid, õppige sõna vara, õppige omadussõnu, õppige nimisõnu ja pange sinna on vahele, kasutage siis omastavaid asesõnu, minu, sinu, teie, meie, teie, nemad. Nii, ja võtame järgmisele, vuestro, teie, vuestro. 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 Praegusel juhul vuestro oleks just kui kas meeste kohta mitmuses või meeste ja naiste kohta koos. Kui oleks ainult naised, ei teie, palju naisi, jah? Aga me ütleme teie kohta, see oleks vuestra. Aga räägime praegu vuestro, nii. Vuestro. Perro. Teie koer. Nii, nüüd kui teil on üks koer, siis on vuestro perro. Vuestro perro. Vuestro perro es loco, hull. Teie koer on hull. Teie koer on hull. Näiteks, teie koer on hull. Nii, nüüd, kui teil on, kui te ütlete seda naisterahvastele, siis ütleme, seal on ainult naisterahvad ja neil on üks koer, siis vuestra perro es vuestro. Nii, ma olen nii paremmin. Ei, tuleb ikkagi panna siia vuestro, nii. Sest, et perro on meesossõna, sorry. Nii, perro on meesossõna, vuestro perro, teie koe. Sest, et see käib ikkagi sille kohta, mis on see nimisõna, nimisõna meesossõna järelikult. Vuestro, nii, nüüd kui see koer on emane, perra, ütleme nii, kui see koer on emane, siis tuleb vuestra perra, sest see koer on emane. Vuestra, teie koer. Teie koer on hull.
Järelikult vuestra perra es, mitte loko nyt, sest naissoost nimisena, teie koer on hull. Vuestra perra es loka. Vuestra perra es loka. Vot nii käib see asi, jah? Ja kui on meil mitmus, kui meil on palju koeri ja emased koerad on ka, ütle nii, siis on perras. Vuestras perras es ei kõlba enam. Nüüd on vaja son, kui me teeme mitmust. Vuestras perras son lokas. Vuestras perras son lokas. Lihtne. Järgmine lause oleks suuga. Suuga nüüd selle puhul, et nende, mitte tema, aga nende. Nii, ja kuidas see käib siis? Nende. Võtame siis su. Su koche. Nende auto. Es. Ja paneme siia siis mõne omadussõna, paneme värvi, azul. Su koche es azul, nende auto on valge, nende auto, sorry, on sinine, azul sinine, nende auto on sinine. Nii, nüüd kui neil on mitu autot, sus koches son azules. Es, sest me ei saa moodustada mitmust omadussõnast azuls, sest meil on vaja see täishäälikut vahele ja siis tuleb es, azules. Sus coches on azules, nende autod on sinised. Aga ütleme nüüd näiteks, kui siin oleks olnud sõna rojo. Su koche es rojo, tema auto on punane, sest koche on meesost sõna, sellepärast on rojo. Nii. Sus koches son rojos. Nii, nüüd on niimoodi. Nende autod on punased. Siin on veel natukene nimisõnu järgi, siin on olemas sõna hijo, siin on olemas sõna ojo. Vaatame siis need ka üle, võtame uuesti sõna mi. Mi hijo es alegre. Näiteks. Minu poeg, sest on hijo, kui oleks hija, siis oleks minu tütar. Minu poeg on rõõmus, alegre, rõõmus. Minu poeg on rõõmus, mi hijo es alegre. Nii, aga kui mul on mitu poega, siis on mis hijos son alegres. Siia tuleb ainult es, sest see lõpeb juba eega, ehk täishäälikuga järelikult on meil vaja ainult es. Alegres. Minu pojad on rõõmsad. Aga hijos tähendab ka nii hijot kui hijat. Ehk siis jääbki aru saamatuks, kui me ei tea täpselt, kas tal on tütar ja poeg või on tal kaks poega. Ja kui ta ütleb, mis hijos, siis me jääbki aru saamatuks, kui me ei tea tegelikult, kas tal on nüüd üks poeg ja üks tütar, siis me peame täpsustavalt küsima näiteks, kui me tahame teada. Kui tal on näiteks hijos, tal võib olla neid ka siin viis tükki, on ju. Üks tütar kolm, üks tütar neli poega või näiteks kaks tütart, üks poeg, kõik on siis hijos, on ju. Või on neli tütart, üks poeg, siis on hijos. Kui oleks ainult tütred, siis me saame kasutada sõna ihas. Aga kui seal on juba üks poeg sees, siis mitmuses me peame kasutama sõna hijos. Nii lihtne see ongi. Ja võtame siis sõna näiteks oho, mis meil on ka veel võtmata, võtame tu.
sinu. Me üldiselt ohot ei kasuta ühena. Saab loomulikult kasutada, kui meil on ühe silmaga midagi juhtunud. Mi ojo. Algul lepasua mi ojo. Aga kui meil on üldiselt räägime kahest silmast korraga, siis kuna üldiselt on kaks silma, siis tu, tus, järelikult paneme siia kohe automaatselt tus, tus ohos ja kohe kasutava mitmuse on, mis on. Ja nüüd me saame ise valida siit ülevalt, näiteks kui me sellest värvist rääkida, näiteks marrones. Tus ohos on marrones. Tus ojos on marrones. Siin on rõhumärk on ju, aga mitte midagi ei juhtu, kui me seda rõhumärki siin ei pane. Tus ojos on marrones. Jällegi üks koht, kus saab asja ajada palju automaatsemaks ja milleks nii palju mõelda ja sellega teha meie sellist vestlust, kirjutamist, analüüsi võimet aeglasemaks. Teatud kohtades seda ei ole vaja. Näiteks nagu siin, sest sõna tähendus ju ei muutu, kas me kasutame seda rohku või kasutame, aga näiteks me ei saa seda sõna siia, sellepärast, et siis on midagi muud. Nii. Tus ojos on marrones, sinu silmad on pruunid, näiteks. Tus ojos on marrones. Ja nüüd kui on näiteks suu, siin uuesti, siis paneme siia suu. Suu. See on nüüd tema, on ju, aga me saame seda kasutada ka viisakusvormina ainsuse ja mitmuse kolmandat pööret, ehk kui me nüüd praegu tahame pöördume nüüd kellegi poole otseselt, näiteks pöördume sinu poole teie vormis, siis me kasutame ka suud. Ja näiteks, mis me siis selle suuga teeksime? Suu. Suu, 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 suu. Võtame uuesti sõna näiteks kaasa, suu kaasa. Suu kaasa es. Hermosa. Hermosa. Hermosa on siis selline mingisugune väga ilus sõna. Hermosa, tead, nagu armas, nagu ilus, nagu imetlusväärne. Hermosa. Nii, hermosa, su casa es hermosa. Nüüd me võiksime just kui on ju kontekstis mõelda, et see on nagu tema maja on. Imeline, ilus, imeline ja võiks olla hermosa. Me võiksime võida, aga kui me, nüüd meil on otse vestlus, siis see inimene saab aru, et me teda tahame teietada. Me ütleme talle viisakalt su casa es hermosa. Kus juures tegelikult seda suud väga lähedased sõbrad panevad seda isegi pahaks, kui neid teietatakse. Siis sellega tuleb olla mitte ettevaatik, aga seda tuleb siis meeles pidada, et teietada võib, aga siis väga lähedased sõbrad panevad seda siis pahaks, kui neid teietatakse. Siis võib neid ka sinatada. Vahel nad tšougivad või siis naljatavad oma vahel rääkides just teie vormis lihtsalt. Tehes seda inimest nagu tähtsamaks või siis kuidagi naerdes ta üle, mitte halvas mõttes, aga heas mõttes siis. Mitte naerdes ta üle, aga lihtsalt, et vestlust huvitavamaks teha, siis vahel räägitakse su teie vormis oma lähedaste sõpradega või pereliikmetega. Ja see oleks siis sellest osast kõik praeguseks.